Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры нарадон хӕдзарадон равдыст. Уалдзӕг бонтӕм гӕсгӕ дуар ӕрбахоста ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр техникӕйы уынӕр айхъуысдзӕн хъӕууон хӕдзарады быдырты. Уӕдӕ нӕ республикӕ уалдзыгон быдырон куыстытӕм куыд цӕттӕ у, уый у абон нӕ ныхасы сӕр. Ацы хъуыддагыл министр Къусраты Аланы разамындӕй рагацау ӕрдзырдтой Кировы районы сӕрмагонд ӕмбырды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у мыггӕгты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ техникӕйы ифтонг. О, техникӕ ацафон уӕлдай хъуыдыйаг у ӕмӕ хорз у ӕгайтма фермерты анаулигӕнӕн техникӕмӕ уӕлӕфтуантӕ ӕмӕ ӕндӕр ивӕн хӕйттӕ дард ран агурын нал хъӕуы. Ирыстоны самал кӕнӕн ис Воронежы конд кусӕнгӕрзтӕ. Уыцы заводы дӕлхайад ныр цалдӕр азы кусы Ӕрыдоны. Техникӕ сӕхи цӕстӕй федтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Фембӕлдыстӕм ма нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ дӕр ӕмӕ уавӕрӕй спайда кӕнгӕйӕ базыдтам, уалдзӕджы нӕ быдырты фылдӕр цавӕр культуртӕ байтаудзыстӕм, уый. Аргъ ма скодтам фӕсарӕйнаг ӕмӕ фыдыбӕстӕйаг техникӕйы ӕууӕлтӕн дӕр. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Ӕрыдоны ӕмӕ ам стӕм сӕрмагонд филиалы Воронежы хъӕуы техникӕ аразӕг филиал, афтӕ схонӕм нӕ. Ныхас та кӕнӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Игорь, зӕгъ-ма, тынг ахсджиаг у ныртӕккӕ уалдзӕджы мӕнӕ къӕсӕрыл лӕууӕм нӕ, ӕмӕ тынг ахсджиаг у ахӕм фарста техникӕйы ифтонгдзинад. Абон хъӕууон хӕдзарады ацы фарста куыд лӕууы, фермертӕ, хӕдзарадтӕ ифтонг сты техникӕйӕ? Абон Лада тынг цин кӕнын ӕз цӕй тыххӕй. Мӕнӕ ацы завод чи у, Воронежский завод, хуыйны уӕртӕ дзы фыст дӕр и техникӕ, сервис агро. Уый аразы, уыцы завод аразы техникӕ, сеялкӕтӕ, культиватортӕ, зернометтӕ, дуне техникӕ ӕрбаластой ардӕм, Ирыстонмӕ, Ӕрыдонмӕ. Ӕмӕ мах, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, иууылдӕр абон ам уыдзысты. Уыдон фермертӕ дӕр, министрады кусджытӕ, управленийы кусджытӕ, сельхозуправленийы, сӕйраг специалисттӕ, хицӕуттӕ чи сты, управлениты хицӕуттӕ иууылдӕр ам уыдзысты, цӕмӕй мӕнӕ адон цы техникӕ ӕрывӕрдтой, уый фенӕм. Мӕ цӕмӕй хорз у, фыццаджыдӕр, Ирыстоны нӕй нӕм ахӕм дынджыр филиал, заводы филиал, цӕмӕй техникӕ уынӕм. Уыдис кӕддӕр раздӕр, фӕлӕ фӕстаг ӕзты уыцы филиалтӕ нӕй. Мӕнӕ ацы филиал цӕмӕй хорз у? Нӕ фермертӕ дӕр, нӕ административон кусджытӕ дӕр, государственный кусджытӕ чи сты, паддзахадон кусджытӕ хъӕууон хӕдзарады, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр сӕ бон у ӕрбацӕуын, мӕнӕ ам техникӕйы хицӕстӕй фенын. Хицауад дӕр ам сты Воронежӕй, сӕ представительство. Вот та вообще техникӕмӕ ӕркӕсут. Мӕнӕ ныртӕккӕ ӕркастыстӕм, Сашникови селкӕ кӕй хонынц, ахӕм ис дзы мӕнӕ дзы стенди, ӕвдисы дын ӕй куыд кусы, цы кусы, цы функцитӕм и. Тауы нахтор дӕр, мӕнӕу дӕр, хъӕбӕрхор дӕр, сӕсчы дӕр, алцы дӕр, сойӕ дӕр ма. Ӕрбаластой уыцы заводӕй ма ивӕн хӕйттӕ дӕр, ис сӕм сервис дӕр. Афтид выставкӕ нӕу, фӕлӕ, допустим, нӕ фермер балхӕдта техникӕ, нӕ, ӕмӕ йемӕ ацӕудзысты, настройкӕ йын скодтой йӕ быдыры кӕм куса, уым цы тауа, допустим, сойы кӕд тауы кӕнӕ нахтор, уӕд ын ӕй уыцы сеялкӕйы сараздзысты, цӕмӕй тынг хорз байтауа сойы дӕр ӕмӕ нахтор дӕр. Исты асасти, уӕд мын ардӕм Ӕрыдонмӕ руадысты, Ӕрыдон цӕмӕ райстой Ӕрыдоны, ну, центр уӕддӕр, нӕ? Алырдыгӕй дӕр ӕм ӕрбауайынмӕ ӕнцондӕр у. Балхӕдтой сӕ хъӕуы, механики маздысты, слесарь дӕр се маздис, фӕивтой сӕ ӕмӕ дарддӕр кусынц. Ныртӕккӕ цалынмӕ санкцитӕ нӕ райдтой, уӕдмӕ бирӕтӕ архайдтой фӕсарӕйнаг техникӕ балхӕныны. Зӕгъӕм, уыцы техникӕйы цыдӕр асаст, уӕд ӕй ам ис баивӕн ӕви уӕддӕр сӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕхи техникӕйӕ пайда кӕнын? Ерӕй куы райсӕм фӕсарӕйнаг техникӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ селкӕтӕ, ӕртӕккӕ сӕ хицауимӕ ныхас кодтам, Юра хуыйны. Мӕ уый фӕсарӕйнаг техникӕ, зӕгъӕм, америкаг, нӕ, мӕнӕ ацы уӕлӕ селкӕ ис, нӕ, ахӕм аналогичный схонӕм еу селкӕ, мӕ у 40 миллионов. Йӕ аргъ америкаг селкен. Амын та йӕ аргъ у 1 900 Ну, уыйбӕрц асламдӕр у нӕхи техникӕ. Йӕ хӕрзхъӕддзинад та цауддӕр нӕу, ӕвзӕрдӕр нӕ кӕны. Исчи спайда кодта ацы техникӕйӕ, истӕм ахӕм дӕнцӕгтӕ? Ацы техникӕйӕ ис ӕртӕккӕ Дыгуры районы дӕр. Мӕнӕ нӕ сельхозуправленийы хицӕуттӕ ам сты Дыгуры районӕй дӕр, Алагиры районӕй дӕр, Рафӕй дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ семӕ сӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ уже уыцы районты, Дыгуры районы дӕр ӕмӕ Ӕрӕфы районы дӕр ис уыцы техникӕ, ацы техникӕ. Стӕй сервис кӕй хоны, сервис уый вазыгджын у. Кусын куы райдайынц быдырты, уӕд цыдӕр асӕтты техникӕ техникӕ у. Ме фӕивын хъӕуы, мӕ уӕд хъӕуы ивӕн хӕйттӕ. Мӕ сӕм ис уыцы ивӕн хӕйттӕ дӕр, чи сӕ фӕива, уыдон дӕр. Дард нӕ лидзынц, кӕмдӕр не сты, фӕлӕ сты мӕнӕ Ирыстоны табуафси зӕгъынц се ппӕт дӕр мӕнӕ нӕм ӕрбацӕут, уемӕ кусӕм. Уалдзыгон быдырон куыстытӕ мӕнӕ мӕнӕ райдайдзысты, нӕ? Цы байтаудзысты ацы аз нӕ республикӕйы хӕдзарадтӕ? Уалдзыгон Яровой сев кӕй хонӕм, уым ӕртӕккӕ фыццаджыдӕр ӕй, зӕгъӕм, Яровой сев нӕм ппӕты фылдӕр вӕййы иу 90 тысяч гектаров нӕм плюс-минус гыццыл фылдӕр къаддӕр вӕййы нахтор. Нахтор. Стӕй бирӕ хӕдзарӕдтӕ тауынц сойӕ, хъӕбӕрхор. Стӕй ма дзы ӕртӕккӕ тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй картофы куыст кӕнын райдайой фылдӕр нӕ хӕдзарӕдтӕ, уый. Цӕмӕн? Мӕскуы ӕвӕры фарста афтӕ, Ирыстоны раздӕр фылдӕр кодтам, бирӕ фылдӕр кодтам картоф, ныр та къаддӕр. Ӕмӕ субсидитӕ дӕр ын дӕттынц картофӕн хибарӕй, стӕй йӕ реализацийы дӕр паддзахады ххуыс кӕны. Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй картоф фылдӕр уа. Ӕрӕджы ӕркартоф кой скодтай, ӕрӕджы нӕ республикӕйы хицауад, уыимӕ нӕ министр дӕр Къусраты Алан уыдысты Белоруссийы ӕмӕ уым ныхас цыдис ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц нӕ проекттӕ, фӕткъуыйы куыст, ӕфсӕнӕфсиры, ӕнгузы ӕмӕ се ргом аздӕхтой картофы мыггӕгты куыстимӕ дӕр, цӕмӕй ӕмгуыстад кӕной. Цы нысан кӕнут хӕстӕгдӕр бонты ӕви уыцы фарстатыл бӕлвырд дзырд нӕма цыди? Дзырд цыдис, Лада, уыцы фарстатыл дӕр уый тыххӕй мӕ нӕ министр уым уыдис, нӕ республикӕйы хицауимӕ ӕмӕ уырдыгӕй дӕр дзырдтой нӕм, мах ардыгӕй куыстам, уыдон уырдыгӕй куыстой Белоруссийӕ ӕмӕ сӕ баиу кодтам Фатагрӕимӕ. Фатагрӕйы хицауадимӕ, специалисттимӕ ныхас цыдис, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, режиме онлайн. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Белоруссийы хъӕуы мах мыггӕгтӕ, Фатагрӕйы мыггӕгтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр кусынц семӕ, фӕлӕ Белоруссийы паддзахад ды хицауад, стӕй махуӕттӕ дӕр, мах республикӕйы фӕнды, цӕмӕй уыцы куыст фӕтынгдӕр уа. Ну, уырыссагау куы зӕгъон, уӕд объемтӕ, куысты объемтӕ фылдӕр куыд уой, уый тыххӕй. Мыггаг сӕ хъӕуы, мах мыггаг. Мӕ уый та махӕн тынг хорз у, уый реализаци у, сбыт. Мӕ уый куы уа, уӕд уый та цӕуы развитие. Куыд зӕгъын, селекционный центр Оладжиджалы кӕй сарӕзтой, уый хуыздӕр кусдзӕни уӕд. Уӕдӕ та техникӕйы фарстамӕ рахизӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, кӕмӕндӕр, дам, йӕ сины саст фӕрӕстмӕ йе санкцитӕ фӕзындысты, уыимӕ та махмӕ фӕзындис нӕхи заводтӕ, уӕвгӕ та уыдысты, фӕлӕ сӕ куыст ныр парахатдӕр кӕнын райдыдта, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ Херсы заводы кой кӕнӕм уымӕй дӕр. Афтӕ у. Санкцитӕ иуырдыгӕй хорз сты, цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ нӕхи заводтӕ кусын райдыдтой, мӕнӕ нӕхӕдӕг нӕ хи цӕстытӕй уынӕм, ӕмӕ стӕй сӕ хъӕуы сбыт дӕр. Афтӕ нӕу, завод куы куса, уӕд техникӕ аразы, мӕ техникӕйы та хъӕуы ауӕй кӕнын, цӕмӕй дарддӕр уыцы предприяти дӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй. Стӕй уыимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ канд нӕ республикӕйӕн нӕй фадат ӕрбацӕуын балхӕн, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр, нӕ? О, ацы центр афтӕ республикӕйӕн конд нӕу, фӕлӕ у Цӕгат Кавказӕн конд. Зӕгъӕм, Дагестанӕн, Кабардайӕн, Карачаево-Черкесия, мӕнӕ нӕ фарсмӕ Цӕцӕн, нӕ фарсмӕ цы республикӕ уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр мах тынг фӕнды, цӕмӕй Ирыстон размӕ цӕуа, тынгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр куса ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы куыстуат йӕ уымӕн ӕххуысгӕнӕг у. Воронежы техникосервис Агро заводы разамынд уалдзыгон быдырон куыстыты агъоммӕ Ӕрыдоны цы семинар сарӕзта, уым архайдтой сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Куыстуаты разамонд сын радзырдта сӕ техникӕ цӕмӕй хицӕн кӕны ӕмӕ цавӕр лӕггӕдтӕ бакӕнынмӕ цӕттӕ сты, уый тыххӕй. Техникӕйы гӕнӕнтимӕ базонгӕ кодта мах дӕр. Это сеялки, это автономные агрегаты, которые предназначены для посева зерновых и пропашных культур. Они имеют разные размеры, разную ширину. То есть вот перед нами представлен агрегат 6 метров. Наиболее распространенная ЗС-6 сеялка предназначена для посева зерновых культур. На ней возможны посевы мелкосемянных культур, ну и также крупных бобовых, соя, горох. А скажите, пожалуйста, вот я вижу, не маленькая она, да, вот объемная. Здесь, наверное, мощные трактора нужны? Нет, агрегатирование происходит с обычным трактором, это 1221, 1523. В Краснодарском крае широкий опыт, в Ростовской области агрегатирование этой сеялки с трактором 1025, это уже на протяжении лет. То есть это трактор, который имеет 130 лошадей и имеет распространение. То есть они массово, эти трактора, находятся в хозяйствах. Здесь представлена сеялка ЗС-4.2. Это та же самая, что и сеялка ЗС-6, но только имеет уже размерный ряд меньше. Меньше. Да, но не у всех... Более компактно, скажем так. Да, да, она просто меньше по ширине захвата. Вот представлена наша сеялка ЗС-4. Она для тех, у кого очень маленькие площадя, но нужно сеять качественно. И тогда вот тот функционал, который есть на тех сеялках, он, естественно, сокращен. Но основное и то, что дает качественный посев на небольших площадях за небольшие деньги, это вот сеялка ЗС-4.0. Качественно это значит что? Качественно это значит соблюдены технологии посева, это значит соблюдены агротехнические нормы. То есть сеялка высеет норму, которую необходимо в точности, и сеялка сможет положить семена на заданную глубину. То есть задача, которая стоит перед агрономом, она реализуется с помощью этих сеялок совершенно точно. Не зря их называют сеялки точного высева. Это я говорю сейчас уже о пропашных сеялках, которые высевают технические культуры. Подсолнечники, кукурузы, соя, свекла. Техникӕйы бон быдыры цавӕр куыстытӕ кӕнын у, уый скълады нӕ равдисдзысты. Цӕмӕй уыдӕттыл фермер дызӕрдыг ма кӕна, уый тыххӕй склад ифтонг у цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй. К нам приезжает покупатель. Он хочет купить сеялку, выбрать. И мы ему предлагаем сеялку с анкерным сошником, с дисковым сошником. И вот как в условиях склада, где сеялка стоит, понять, как работает, как настраивается, что она будет показывать. У нас на этом стенде все это возможно. Стоит электропривод, который имитирует ее работу в поле. И, соответственно, высев, который есть, показывает электронная система. Отказы, которые возможны, это тоже можно увидеть на этих стендах. Это все сделано для того, чтобы человек получил, приехав сюда, сразу максимальную информацию. Воронежы хъӕууон хӕдзарады техникӕ уадзӕг куыстуаты филиал Цӕгат Ирыстоны фӕзынд авд азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ хорз базыдтой нӕхи ӕмӕ сыхаг республикӕты фермертӕ. Чидӕртӕ ма йын йӕ продукцийӕ пайда кӕнынц дӕс азӕй фылдӕр ӕмӕ йыл сӕ зӕрдӕ нӕ сивтой. Ацы сеялкӕ Ирыстоны уыди фыццаг мӕнмӕ, нырма никӕмӕ уыди. Иу фынддӕс азы йыл цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабарыл. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Хорз сеялкӕ у, фидар сеялкӕ у, мах сӕхӕтӕм сӕ хъӕуы ахӕм сеялкӕ. Ноджыдӕр ма балхӕндзынӕ адоны ист техникӕ? Ну, баивдзынӕн та сӕ нӕуый. Уже та мӕм чи ис, ерудон та уже цыдӕр рӕстӕг та случай рацыди. Мӕ та сӕ гӕнӕнимӕ та сӕ ногӕй баивон. Исты дзы касӕтты сеялкӕйӕ, уӕд гӕнӕни телефонмӕ гӕсгӕ дӕр дын совет радтой, кӕд дзы нӕ рауайа по телефону, уӕд ссӕуынц, мӕ йӕм ӕркӕсынц, мӕ устранить кӕнынц. Я с Кабардино-Балкарии приехал посмотреть вот эту выставку. Я сам глава фермерского хозяйства «Машук», сам хозяин. Я 11 лет назад купил вот такую сеялку ТСМ. Очень хорошая сеялка. За 11 лет я на нем поработал. Он практически вообще не ломается. И даже я его продал по новой цене, даже по 800 продал. И в прошлом году я взял еще 2 штуки таких. И теперь собираюсь купить вот такой дискат, дисковый. Но у меня трактор в данный момент, я собираюсь купить или МТЗ 1523.3, или Землен, пока я не знаю, какой взять. Я думаю, МТЗ наш белорусский лучший будет. И там 160 лошадей, и приехал, чтобы приобрести именно вот такой дисковый. И 6-метровый зерновой я хочу взять. Вот почему я и приехал. Цена вас устраивает? Цена отличная. У меня когда-то Гаспарда был, по грязи лучше идет, чем Гаспарда. Вот этот сеялка. И сказали, вот этот дисковый тоже лучше, чем Гаспарда. Ну, по цене, конечно, Гаспарда, он дороже, чем вот этот на миллион где-то. Я думаю, вот эту брать, потому что мне устраивает вот этот сеялка. Хъӕууон хӕдзарады техникӕ цас нырыккондӕр уа, уыйас фермерӕн фылдӕр ӕнтысы. Кӕддӕр та-иу адӕм дысфӕлдӕхтӕй сӕхи калдтой ӕгӕрон хуымты. Ифтыгътой галты ӕмӕ бӕхты, цин кодтой фыццаг тракторты фӕзындыл. Рӕстӕджы цыдимӕ техникӕ куыд ивта, уый та зоны нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ. Байхъусут ма йӕм. Бузныг, Лада. Дзывыр ӕмӕ гутон галты ифтыгъды. Уыдон уыдысты нӕ рагфыдӕлты стырдӕр хӕзнатӕ. Сӕ фӕрцы-иу сӕ зӕххытӕ хуым кодтой. Ныхасӕн дӕр ма баззад, гутон сарӕзтой уӕларвон тыхтӕ ӕмӕ балӕвар кодтой фӕллойуарзаг зӕхкусӕгӕн, зӕгъгӕ. Нӕ фыдӕлтӕ-иу фӕззыгӕндтӕ байтыдтой къухӕй. Мӕ фӕстӕ та-иу сӕ рувӕнӕй барывтой, цы тыллӕг-иу ӕрзайын кодтой, уый-иу стӕй ныккарстой. Ӕфсиртӕ-иу ныххостой, дымгӕмӕ-иу сӕ ныддардтой ӕмӕ-иу хуыздӕр нӕмгуытӕ мыггагӕн ныууагътой. Иннӕтӕ та-иу адих кодтой афӕдзы хӕринаг ӕмӕ бӕрӕгбӕтты фагӕн. Хор-иу бафснайдтой къутуты. Мӕнӕу-иу расадтой къухӕй зилгӕ, кӕнӕ та доны куыройы. Фӕлӕ рӕстӕг размӕ цыд, фӕзындысты техникӕйы ног хуызтӕ. Адӕм дзывыр, гутон ӕмӕ рувӕны бӕсты пайда кӕнын райдыдтой машинӕтӕй. Сӕ фӕрцы уалдзыгон ӕмӕ фӕззыгон куыстытӕ ӕнцондӕр кӕнын систы. Зӕгъӕм, ӕнудӕсӕм ӕнусы фӕзынд дондӕфӕй кусӕг фыццаг машинӕтӕ. Сӕ фӕрцы фӕллойы хъомыс зынгӕ фӕрӕвдздӕр. Фӕлӕ уыцы кусӕнгӕрзтӕ ӕгӕр бирӕ артаг хардз кодтой. Хъуыдис фӕстауӕрцгӕнӕг техникӕ. 1900 цыппӕрӕм азы Ленинграды завод «Красный Путиловец» аразын райдыдта трактортӕ. Фыццаг советон трактор хуынд «Универсал». Йӕ фӕрцы-иу бакуыстой зӕхх, бахастой-иу ӕмбӕлгӕ хъацӕнтӕ. Нырыккон трактортӕ та раздӕры машинӕтимӕ абарӕн дӕр нӕй. Ифтонг сты, зӕгъӕм, навигацион системӕйӕ. Уымӕй уӕлдай сты автоматизацигонд. Афтӕмӕй быдырон куыстытӕ ӕнцондӕрӕй фӕцӕуынц. 1935 азы та Ростовы завод Ростельмаш-ы сарӕзтой фыццаг комбайн «Сталинец», зӕгъгӕ. Быдырты бӕркад ӕмбырд кӕнӕн стыр ахъаз фӕци. Комбайнӕн йӕ бон уыд тыллӕг сыгъдӕг кӕнын, кодта йӕ бӕтгӕ дӕр. Нырыккон комбайнтӕ уӕвгӕ дӕр ифтонг сты сенсортӕй. Кусгӕйӕ сыл адӕймаг пайда кӕны ӕрхъуыдыгонд зондӕй. Уый фадат дӕтты быдырон куыстытӕ сӕ тӕккӕ афоныл кӕнынӕн. Рӕстӕджы цыдимӕ уӕрӕх кодтой техникӕйы ног хуызтӕ дӕр. 1905 азы Советон Цӕдисы фӕзындысты фыццаг пырхгӕнӕнтӕ ӕмӕ грейдертӕ. Пырхгӕнӕнтӕ-иу хъуыдысты зӕхмӕ сӕрмагонд хъацӕнтӕ бахӕссынӕн. Уӕдӕ грейдерты фӕрцы та мӕрӕн хуыздӕр кодтой йӕ физикон ӕууӕлтӕ. Техникӕйы ацы хуызтӕ дӕр кӕнынц ногӕй-ногдӕр. Уымӕй та комкоммӕ аразгӕ у зӕхкусӕджы бӕркад. Уый дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕгъдзыстут, мӕнӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ, фӕлӕ ма тагъд кӕнут, ныхасӕн дӕр ма баззад ӕппӕты хӕрзаддӕр хӕринаг фӕстагмӕ ӕрӕвӕрынц, зӕгъгӕ. Афтӕ мах дӕр фехъуыстаиккат, чи зоны, Хӕххон аграрон паддзахадон университеты ветеринарон факультеты цы фыстӕ дарынц, уыдонӕй иуӕн ӕхсӕз уӕрыччы кӕй райгуырд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сын ис адӕмы взагӕй дзургӕ дыууӕ фыды. Ахӕм цау нӕ дисы бафтыдта ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ араст хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонынмӕ. Пикӕйӕн дыууӕ нӕлфысӕй ӕхсӕз уӕрыччы ацы аз райгуырд. Рауад дзы, куыд фӕзӕгъынц, бирӕсывӕллонджын мад, йӕхӕдӕг у Романовы фысты мыггагӕй. Хъӕууон хӕдзарады зынгӕ бынат ахсынц. Сӕ къуымбил у ӕнӕхсӕст, фӕлӕ хъарм, сты тыхджын ӕмӕ фидар фыстӕ. Пикӕ дӕр ахӕм у. Уый хорз ӕмбарынц Хӕххон паддзахадон аграрон университеты кусджытӕ ӕмӕ фосмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилынц. Ацы фыс пикӕ кӕй хонӕм, уый нын схъазыди дыууӕ хатты. Дыууӕ цадкӕ йын скодтон, скодтам уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, мӕ дзы райгуырди ӕхсӕз уӕрыччы. Сӕ фыд уыди Эдельбайский парод кӕй хонынц, уый, иннӕ та йӕхи хуызӕн Романовскитӕм. Мӕ уӕрыччытӕм куы бакӕсӕм, уӕд дзы дыууӕ сты урсытӕ, фыццаг цадкӕ кӕй скодтам, уый хуызӕн Эдельбаевский парод, иннӕ та саутӕ, Романовскитӕ. Ӕмӕ нӕ опыттӕ Омӕ цӕуӕм ӕмӕ эрӕй хонӕм фыццаг поколени. Пикӕйы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй базыдтой суанг социалон хуызты дӕр. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма йӕм фӕсарӕнты дӕр кӕсынц. Уӕвгӕ та фосимӕ цы дохтыртӕ кусынц, уыдон тынг дис кӕнынц, фысӕн ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ ӕхсӕздаринаджы кӕй фӕзынд, ууыл. Иннӕ диссаг та ма уый у, ӕмӕ иууылдӕр сты сылуӕрыччытӕ. Ӕмӕ нӕ Опыты, опытӕн йӕ мидис уый мидӕг у, цӕмӕй фенӕм, цы дзы рауайдзӕни дыууӕ пъародӕй, зӕгъгӕ. Ӕри ацы уӕрыччытӕн ам нӕй уый ӕртӕккӕ, фӕлӕ дзы иуимӕ цыппар мӕйыл цӕуы мӕ куы йӕм кӕсӕм иннӕ уӕрыччытимӕ, уӕд у зынгӕ стырдӕр, уӕрӕхдӕр, низтӕм фидардӕр, йе мгӕрттӕй. Йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ иу 15 килограмм уӕлдӕр у, фылдӕр. Йӕ химгӕрдтӕ ӕртӕмӕйдзыдтӕ, Романовский мыггаг кӕй хонӕм, уыдон вӕййынц иу 20 килойы афтӕ. Ай та уже 30-32 ахызти уыцы нысанӕй. Ныртӕккӕ Хӕххон паддзахадон аграрон университеты ветеринарон факультеты эксперименталон фермӕйы ис куыд Романовы, афтӕ Эдельбайаг фысты мыггӕгтӕ. Уыдон хуымӕтӕг ирон хӕххон фыстӕй тынг хицӕн кӕнынц. Сты хъӕддыхдӕр, стӕй сӕм зилын дӕр афтӕ ӕнӕрынцойӕ нӕ хъӕуы. Мӕнӕ ацы уӕрыччытӕ урс ӕмӕ сау уӕрыкк. Уыдонӕн та сӕ фыд, сӕ производитель у Дорпер. Мад та ахӕм романовский пъарод. Рядон сты стырдӕр, уындджындӕр, мӕ низтӕм фидардӕр. Ацы хӕдзарады практикон ахуыртӕ ӕрвылаз цӕуынц ветеринарон факультеты студенттӕ. Ис сын цӕстуынгӕ ӕрмӕг, фосӕн дӕттынц хӕринаг. Се нӕниздзинадмӕ сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕсынц. Дӕр аиды фыццаджыдӕр сын цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой ацы фыстӕ ӕмӕ цӕмӕй утыппӕт уӕрыччытӕ хӕссой, уый фыццаджыдӕр кӕнгӕ у хӕринагӕй. Куы ницы сывӕрай, уӕд ницы райсдзынӕ. Мӕнӕ зӕххы куыст дӕр афтӕ, ницы байтыдтай, ницы ркӕрддзынӕ, зӕгъгӕ. Гъер ам дӕр афтӕ. Куыд кӕсут, уӕхӕдӕг афтӕ сын хӕринаг бон дӕттӕм дыууӕ-ӕртӕ хатты. Вӕййы арӕхдӕр ӕддейы куы нӕ вӕййынц, уӕд хиз куы нӕ вӕййы, уӕд дӕттӕм сын хъӕбӕрхор, хос, ӕвзаргӕ хос уӕлдайдӕр. Ныртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады ветеринарон эксперименталон фермӕ ис ӕрмӕстдӕр фыстӕ. Раздӕр ма дзы фенӕн уыдис куыд стурвос, афтӕ бӕхтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нал дарынц. Фидӕны сӕ фӕнды хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, ныридӕгӕн уал сӕ рӕстӕг ацӕуы фыстыл. Уыдонӕн дӕр ахӕм уавӕртӕ йеддӕмӕ ма цавӕр. Ӕхсӕзгай уӕрыччыты хӕссын сӕм мур дӕр ницы кӕсы. Иу дӕнцӕг уал сын ис. Къутӕрты Айдӕ Гаглойты Артур Къомайты Сослан сӕрмагондӕй равдыст хӕдзарадонӕн. Ахӕм цымыдисаг историйӕ кӕрон скӕндзыстӕм нӕ абоны программӕйӕн. Хорз хабӕрттӕ уӕм алы бон дӕр хъуысӕд. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.